appetite controlling hormones, no? Such as leptin, kag ghrelin, kag cholecystokinin. Di imagine bla, kung kontrolado, ginastimulate niya sa boy, meaning pa, may time nga, mahambal siya, ops, untat na, busog ka. Mahambal man ang ang isa ka hormones, ops, makaon ka na. Ang importante, di kining misil nga, ops, hindi, sobra na, busog ka na. Amo ni pinaka-importante, sir boy, kaya may yara mga kuan mo, Kaya kaon magutom ka, makaon wala ka na gid nga yan. hormones, Oo. kaon na lang nga, kaon ka. Importante ni siya para sa gitawag healthy body. Hindi ka dali ma-obese, hindi ka dali ma-overweight, malayo ka sa high blood, malayo ka sa hypertension, malayo ka sa cancer. That's why wala lang kakabalo nga sa imo nga inom adlaw-adlaw sang ditribayo, wala ka diabetes, wala ka nagka-cancer, wala ka nagka-balatian tungod kay nga man kontrolado ang bugat o ang timbang mo. Kay naka-ditribayo ka adlaw-adlaw. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumago sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 na may Physio. Ang Physio na may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. So ang D3 Bio hindi lang kaya makapatay sang virus, no? Hindi lang kaya makapatay sang kagaw kundi pati fungi. Ang fungi paborito ya ginipuyuan ang aton nga mga panit, ang mga alagyan pasulod sa aton lawas, no? Ang sa mga babayi ang ilang flower, sa aton sa mga lalaki both male and female sa baba naton, no? So pwede na da magpuyo ang fungi. Kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa ginatawag naton nga mga fungal infections. Kay ang D3 Bio may medium chain triglycerides, no? 3 ka medium chain triglycerides nga kaya makapatay sang fungi, ang lauric acid, caprylic acid kag capric acid. So hindi lang dira tapos ang mahatag nga benepisyo sang D3 Bio. Pagsulod sa imo lawas, himuon pagid ini sila monoglyceride. Ang lauric acid mo mahimo monolaurin, ang caprylic acid mo mahimo nga monocaprilin, ang capric acid mo mahimo monocaprin. Ina tanan kaya makapatay sang fungi nga pwede magtugas ang imo pag-ubo, sang imo nga skin diseases, sang imo nga urinary tract infection. So kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, layo ka sa sini nga mga balatian. Going back to kakatambok, isa sa mga paagi para magniwang kadasig, mag-carbless diet ka. Inablang you shed out, kwaon mo tong mga grabe nga carbohydrates, Stock mga ang mga matamis, tinapay, mga pasta. noodles, pasta, miki, bihon, kanon, jutayon mo na. Isli na D3 Bio, Oo, galingin ulo mo na, kaya daw kulang ka sa energy. Pero kung ga D3 Bio ka, ang D3 Bio ga provides mo sang alternative source of energy to your cells. That's why nga kung ga Jita ka, dapat ga D3 Bio ka. Namiya Jita, tubig lang ang tubig, tapos D3 Bio. Oo. Mas dasig ka man, no? Hindi ka mag-hypoglycemic. Ginkagat ka sang lamok, ginkagat ka sa mga sapat-sapat, no? Ano imuon mo? Kwa ka sa D3 Bio. Ang D3 Bio nga, iputang mo. I-haplas mo sa imo skin. Kaya ang D3 Bio may anti-inflammatory properties. May ginatawag pa anti-priotic, no? Anti-priotic nga properties which is really good against skin bites, no? Ang kung ang alternative mo sa corticosteroids nga ointment, butangin na sa D3 Bio. Makuha na yun ang katol sa mga insect bites. So amo na ang bintaha kung adlaw-adlaw ka sa nga gainom D3 Bio. Hindi lang nga makontrol mo ang kagaw, hindi lang makontrol mo ang virus, bakterya, kaya pa niya mamligan ang madamo pa nga mga kaayuhan kung ikaw adlaw-adlaw gainom D3 Bio. Wow, right? D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7
K5 News FM Dumaguete City 95.7, K5 News FM San Jose Antique 94.5, K5 News FM Calibo 100.9, K5 News FM Rojas City 89.1, K5 News FM Pasig City 103.9, K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. In Iloilo City,
K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:06 na sa aga. Ang oras sinadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saburuso. Kampiyon, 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 kampiyon! May ngaga mga kakifay! Kamusta ka mo daw? Welcome na sa aton nga pagpangalagad sa subong edisyon sa buong adlaw, Lunes naman Lunes. Sa 17 na sa bulan sa Nobyembre. Oh, grabe nga aga nga ni. Bulabog naman ang bilong nga syudad sa Iloilo sining sunod-sunod, no? Nga bomb scare, bomb threat sa mga eskwelahan dito sa syudad sa Iloilo. Eko K5 Lawrence sa K5 Karin Badilla sa aton nga patrol. Ang pinakulihi ding Wasong College dira sa city proper, ang ISAT University, ang West Visayas State University, Iloilo National High School,
Kahapon kunong San Jose College kuno may bomb treatment. Ano man yung nga nagakatabo sa aton nga syudad man. Bomb treat dire, bomb treat dito. Bomb treat is everywhere. Tao nga nagakatabo ini. Anong mahimo sang pulis? May ari ni siya nga pinding nga kaso mo. Nara sa korte, may ginpasaka sang nagligat ng pulis sa mga bomb treat plan eh. Dapat ni matagaan eleksyon eh. Kaysa nagligat niya si Mana, ang ISAT University may bomb treatment. Ang University of San Agustin Sambag Campus may bomb treatment. Ang WBSU Haniway Campus may araman. Subong ang sa Kalinog may bomb treatment. Ay na ano man. Ano ay ka muna bayad sa tuition nyo? Ay may exam? Check kami din si K5 Karen Badilla sa Subong Matinon. K5 Karen, anong latest na yung wasong college ng Olihini? Kung may dugang pagit? K5 News FM. Kampiyon Report. K5 Karen. Sa pinakaulihin naton nga nabaton nga information, ang Washington College of Iloilo Main Campus ang last no nga nakabaton sang bomb threat sini nga aga as of 10:30 K5 dyan kay kung madumduman kaina sang kaagahon alas 12 o kung alauna 50 parang nga K5 dyan sang kaagahon may nabaton na nga information ang aton nga mga otoridad nga may bomb threat dito ya sa Iloilo National High School. Bali amo ni ang pinakauna nga eskwela nga nakabaton sang bomb threat subong nga adlaw Nobyembre 17. Then pagka pasado mga alas 7 sang aga K5 dyan, nakabaton man sang bomb threat or nabasahan no sang staff sang West Visayas State University main campus dira sa distrito sang La Paz nga may nag-comment sa post sang West Visayas State University Teatro Tayo nga may ginbutang dira nga bomba sa nursing building, education building kag sa kilid sang Integrated Laboratory School o elementary nila K5 dyan. Bali ang ining persona nga nagpadala sang mensahe sa Nasyo kag sa West Visayas, same person lang ni K5 dyan or ining si certain Nestor Villagracia. Then after sina K5 dyan, mga past 9 siguro nakabaton pagkikita sa information nga may bomb threat naman dire sa West Visayas State University Kalinog Campus. So kitpadalaan kila yon sa Explosive Ordnance Disposal and K9 Units sa Iloilo Police Provincial Office ang Kalinog Campus agod yang check yaron K5 dyan no kag samtang naga-cover kita dire ang may nabato naman nga information nga ti threat naman liwat sa Iloilo Science and Technology K5 dyan sa ISAT naman. Then pagka ulingi why pa to nakatapos ang EOD sa ISAT may bomb threat naman sa Washington College of Iloilo K5 dyan ti sa Subong. Ang ginakuha ni sang ginakabalakanan ni sa mga faculty and staff, mga estudyante, kag ang mga ginikanan K5 dyan, ang ining asod-asod nga bomb threat diriya sa eskwelahan sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Kung hindi kita magsala sa entrada sa Nobyembre, 8 na ka mga eskwelahan ang nakabaton sang bomb threat K5 dyan. Kung kahapon kunong San Jose College, nakabaton man sa bomb threat. Yes, K5 dyan. Kahapon, oo, na-timing. Pero na-timingan to, nga wala sila klase. Oo, amo na, nga TY nagkinarambula or nagkinaramaal dito ang mga estudyante K5 dyan, no? Kay maswerte nga wala klase kahapon, dira sa may Kolehiyo de San Jose, K5 dyan, sa distrito Sangharo. Pero subong yung nga adlaw, in-suspended ang mga klase kag trabaho, sabi pa sa mga bulutuan na na-mention natin, yung nakabaton sa bomb threat Okay. So ay mga klase ni subong ang mga eskwelahan ni no, ang Wasong ay na klase, Isatyo wala klase, ang West Visayas State University wala klase, Iloilo National High School wala klase. Kag ang WBSU sa Kalinog. K5 Karen. Do ginaipit ang signal ni K5 Karen Badilla subong baby. Change location na ba K5 Karen? K5 Arana. Proceed. Oo, kaya rin sa Kalinog K5 dyan, naging nga. Okay pa dyan.
Okay, kung pwede naton abi ma-interview abi si ICPO Director Colonel Kim Lisada or si Police Major sila misang Greenish lang spokesperson nila kung anong ilimuon bakon sining bomb scare iniyo diri sa aton sa siyudad sa Iloilo kay 5 Karen. Dali lang kay tawag kami dira liwat ha. Sa subong nga matinon parang makuha naton ang dogang sining mga detalye. Sining sunod-sunod nga bomb threat no last week ha. Una to sang aga ang University of San Agustin Sambag Campus dira sa distrito sang Haro no sa ilang high school elementary department. Sunod sina ang ISATU kag pagkahapon nakabaton pagid ang SM Delgado kay 5 Karen. Sang ano to Biyernes ang hapon nakabaton pagid ang SM Delgado no ano ning mga nagakatabo ni subong man ano ang ginahimo sa mga tawo nga ini nga nagapamahog-pahog no anong mahimo sila nga mauntat na ni no isa dira ay take on may mga ginatawag ikaw nga social media account ilabi na kitang Facebook isa dira nga dapat may cellphone kay kag may number ka no ti may ara kita nga SIM registration nga kasiguan nga dapat nakarehistro ng imo sining cellphone number ti nga ang kapadayon pa ni Gapon now ari man ni Gapon ara na si K5 Karen na K5 Lawrence ay na sigdan kay parang matang naton si K5 Kim Kaloyo na lang kay sa piyak naton upod sila ni K5 Enrico Surita para makuha man ni kay ang ISATU kay na kag ining pinakulihining wasong college naman ang nakabato no standby kay subong sini amo ni nga sitwasyon subong no hindi na niya siling nga daw himo-imo ini isang daw hindi na husto nga tabo K5 Kim Kaloyo musta inyo nga area da subong K5 Kim John. Proceed. Ongoing sa karon ang sweeping diri no sang Explosive Ordnance Division sa Iloilo City Police Office sa may Iloilo Science and Technology University o kon ISATU main campus. Actually, nakabaton ni sila sang bomb threat pinagi sa ilang official Facebook page kay Paiva John mga pasado las 9 kay inasang aga. Ang nabutang is accordingly ara sa tawag na no sa may new site kag old site kay Paiva John sa riin no according diri sa message nga present kuno gift or regalo sa new site kag old site ang gintanom sa aton sinin or sang sining sender which is lain ni siya kay 5 John or different ni siya sa nag-send sang nagligad bala to sa November 13 kay kon madumduman sa November 13 aga to mga alas 7 kag pasado alas 10 sang gabi kay 5 John ang ining nabaton nga mga bomb threat. This time, makuha ka na sang information from the user. To answer all the questions and queries sa ito. Kay 5 John, si Dr. Silestre, ang ila sining President Sobong, magakuha kita sang information kay 5 John dari sa Maya area. Hello. Pero subong kay 5 John, no? So far, nagpatigayon sila diri no sa sweeping old site and the new site kag ari naman diri no ang mga taga Lapas PNP kay 5 John no kag subong kay 5 John si Dr. ang ila sining University President si Dr. Gabriel Celestre. Regarding sa inyong politikat na ini ano na diri inyong investigation ginahimo kita sa karon. Actually, in the part of the university, medyo nasubuan kami no, kay katatlo na ni for this week. Last week, kadua. And then, as we start sa Subunga week, another threat that we received. So, the university has been doing its best nga ma-mitigate it. In fact, actually, last week, we have already officially nagsulat kita sa aton nga PNP Anti-Cybercrime Unit to look into details ng ining investigation kaya in the part of the universities, of course, hindi man namon gid siya ma-establish kung makita kung di naghalin. We need the expertise of our authorities. So, but in the part sa university, kaya mo na mga implement strict safety protocols even sa pagsulod rin sa university starting kinagan isang aga. But nakibot naman kami nga may ara naman. When you say strict, sir, pinaiit na ito ng pasalakyan. Yeah. Kaya impossible. Makatanong sila sa
daw mo na gani amon nga ginalantaw nga kahit starting sa umpisa sa Friday, wala na gid sa tao but hindi namon downplay ang iya nga statement on that note kay nagambal siya mo nga may di ba ang iya gigamit may something gift present siya nga all the time sa sugod. Ano ang yagit mo na Yeah, actually there is an attempt. I check doon yung amon hackang website but with expertise ang amon yung mga technical people in charge, they were able to control sa iyang attempt. Sir, similar. Kung ako maglantaw daw somehow orchestrated siya, it could be a group or kaya even ang framing of the statement, messages, almost may similarities. And even i-compare mo with other school, daw mo ang pag-star nila. May technical. They can help, but of course, hindi namon nga kami ang makadeclare get simply with the proper authorities. But in terms of expertise, we have a lot of experts. We will be coordinating kung sa particularly kay I believe ang cybercrime, anti-cybercrime unit kami discuss na mo how we go about it. Siling actually nila 17, 8 dito sa new site, scattered ang 9 degrees sa outside. So this is at the start medyo kuha na kami of course it's a joke but di mo na gani. You have to take it seriously kay scan 0.01% na yan, yes. And it will happen. The accountability and the responsibilities with the university. So you have to up that. So similarly, unfair and just so far officially wala kami sang na-receive. Wala kahit the terms of may mechanism kami in how to deal with grievances in the part of the faculty, may grievance mechanism. And in the part of the students actually to is isa semester nagkanda kami sa student dialogue just to cater sa mga concerns sa mga students. From time to time, ginaremind mo na nga mo ng faculty whatever ba concerns ng student possible they are going to tackle kahit we believe it is always in a proper forum na ma-resolve ang mga issues. But nawala man gid kami sa police na bato, nakibitat yan kami. Sir, over the weather, area na check yan. Oo. Yeah. Implement the safety protocols as necessary. What do you think, sir, ang motive? Training or may tuyo gid siya nga ipalapos? Tindaw associated. Kaya kung namalong para lang gid sa among daw, hindi na mo Kaya hambol nga daw natripan niya lang kami, but somehow, in fact, just this morning, daw 5 ka-university ang involved. So it's not only ISAQ. It's so happy nga na umpisahan diri sa ISAQ, but tulang taon mo, 5 universities ang involved, kag last week, ila ka-university. So it's not only a isolated case for ISAQ University in the movement. So I don't know what is the reason behind, but kamo na to the orchestrated event ginaobra. Star nato, pag makabili ligay man bali, sir? Actually, may network man kami ng mga university might be considered ang mga options. But definitely, we will be tapping the city government. Iari kita sa city. For the city really to have a stand on this. Maybe they have the control in terms of the peace and order of the society. So, kami officially nagsulat na kami sa PNP RACO, but with this event again, we will be writing to the office of the city mayor to really look into this matter. Nakaparapit na diri, sir, ang RACO, sir? Last week, lapit sila, but I think they are coming kay sa other event na naglatabos po. So, nung maging effect, sir, sa inyo din, sa part yung start kayo, sunod-sunod na, di ba, may mga flood, may mga linog, and so may amo naman nito puro na lang cancellation. Somehow, of course, ang delivery of services being affected.
But we mitigate things through shift our delivery of services that is sa classes through online. No? So, and we're happy nga namon yung mga faculty are very supportive man sa programa sa university, and they are doing shifting the online the face-to-face classes into online modalities. So when we say online modalities, this can be in two ways. It could be synchronous or asynchronous. So synchronous meaning we conduct classes with at the same time with the students. Asynchronous, we will just provide some materials to the students to do extra work. But sa operations sa university, we allow us to work from home. And so far, hindi man gid ako ang effect sa aton sa university. Subong wala. Subong adlaw so far, regular klase lang. Sir, foresee naton, was pareksyon ang regular. We will be discussing with our academic community what will be our options. Lantaw naton bala ang circumstances. Kaya ang hassle nga na-create sa aton yung mga estudyante. And we want to safeguard gid ang aton yung mga, lalo na gid ang mga estudyante. Okay lang gani ang sa parts ng aton yung mga personnel, kaya di mahapos naton ma-manage. But ang dako gid, kita nyo man siguro ang bulk of students pag ka-receive na mo bagong abot lang. Kaya manog start ang klase, actually the first period classes has started. So medyo nakibot gid kami. So, we will be discussing with our top management what will be our options. What language this time? Ang gamit? Well written. English actually. Pero medyo structured gid siya. Basta. Kakipay John, nabagyan na to no, si Kim? Dr. Gabriel Celestre. Kakipay John. Si pwede mo pamangkot kay Dr. Celestre no, kay naggambal sa kinanga daw gin-attempt ang ilang website nga sudlon i-hack. Amo ining mga nagpadala sa mensahe nga may bomb threat da amo man ni siya. Kakipay John, for further information, ihatag ko na lang sa imo sa linya. Sir Dr. Celestre, sa piyak na linya si Kakipay John Sapio on air, sir. Hello sir. Hello, good morning. Perwisyo gini sa inyo ang bomb threat ni kay kaduwa na kamo subong nga semana. Ikatatlo na ni siya gani. Katatlo na so medyo it's quite alarming na gid man sa among nga community ang ginaopera daw pag sinabad sa among operations. By the way, sir, nakabinson ka kaina sa earlier nga interview mo bla nga gin-attempt nga sudlon o i-hack ang inyong website? Yes, sir. There were attempt but somehow na-controlled man sa among yung mga technical. So ang ining nag-attempt amo man ni nagpadala sang bomb threat? Siya man. Okay. So kwan yun ni may former student yun di or ano? Hindi, anonymous actually ang kwan. Anonymous siya? Ang iyang account medyo hindi siya student namon. Hindi student, no? Pero gin-attempt niya ang inyong website nga sudlon. But wala naman. Why masulod kay protektado? May proteksyon na inyo sining kwan nga site, no? Yes, sir. Okay. So amo man ni siya gali? Oo. Kaya actually kung maglanda kami daw grupo sila eh. Oo, gani. Pero ang kwan ang daw parariyo, no? Sa mga eskwelahan nga padala nga bomb threat, daw parariyo. Ang framing of statement nila actually daw almost same how they frame ang messages. Daw palarehas, which is malantaw mo nga daw naghalin sa isa or grupo na individual or grupo. Grupo siya or basta isa lang katao lang lain-lain ang account niya? Yan posible man. May posibilidad pa na. So, nag-coordinate na kamo sa RACO? Oo, actually last week may official letter na kami sapat na gani man sila kaina na receive sang iyang reply. We are taking this seriously. So nagpadala kami sang official request sila nga to look into this matter kaya it's already bothering na nag-disturb sa operations ang university. Kaya isa subong adlaw, I think daw 5 ka university ang sunod-sunod lang? Sunod-sunod nila. So it's not an isolated case for ISAT University. So medyo daw bilog ang syudad ang ginabulabog niya siguro. Oo, gani. So, kamay pa kung taning nga mauntat, taning madakpan, no? Pero for the meantime, why pa ka mo desisyon kung may ara ka mo nga change of modalities nyo sa inyong pagtudlo, no? As subong yang adlaw, actually, we have already declared nga online kami. Online ka mo. Including work from home nga mo, yung mga faculty and staff. So, the operations in terms of classes actually ongoing na yan. Kahit
we maximize the technology using sa internet access as well as ang among virtual learning environment in the university. Pero sa boss, ay pamabalaan kung face-to-face ini o kung... We will be issuing an official statement after this siguro. Okay. Okay, sir. Salamat gid sir, kag thank you gid sa time. Sige, salamat, sir. Okay. K5 Games. Kaki-5 John, nabatian nato, no? Pero so far, cleared as of 10:44. Kindeklarar nga clear. Bali, subong adlaw, kaduwa gid yung isatyo? Bali, subong Kaki-5 John, isa pa lang man Kaki-5 John, o galing old site and new site. Kaki-5 John, no? Okay. Pero sang November 13, na mo to yung ikaduha. Aga, kag gabi, halos naglabot to sa kaagahon ganing pag-sweep nila Kaki-5 John, no? Sang EOD naton, tigatabok-tabok lang, makaluluoy lang kay limited actually, dugamay lang magaling mga personnel sang EOD naton, katabok-tabok sa mga universities diri. Pero so far, as per information, dito ya sa Wasong, dito may ara man Kaki-5 John, subong yang ang pinakaulihi mo ning Wasong, no? Mga pasado alas 10. Yes, Kaki-5 John. So, ano kahapon may nabaton man ni ang San Jose College? Yes, Kaki-5 John, no? Actually, nag-proceed kita dito kay may information nga may nabaton sila subong adlaw. Pero as per inquiry naton sa mga gwardya dito, kahapon sila nakabaton. O galing wala lang man gid nagtribukahaw, kahit since nga wala man klase kahapon, wala sang estudyante. Ang San Jose College, diri sa Haro? Oo, ang Kolehiyo de San Jose. Kolehiyo de San Jose, no? Kay may eskwelahan pa yun nga ato sa kuan mo sa may Plaza Libertad la. Ang Sagrado. Ang Kolehiyo de San Jose diri sa Haro. Amo ning kahapon ilaya. Kahapon Domingo. Domingo, pero ang mensahe daw para riho man lang siya. Yes, Kaki-5 John, ang diriya subong na English, well-structured Kaki-5 John yung subong adlaw. Pero lain siya sa nag-send sang nagligad nga semana Kaki-5 John. Yung isla niya naman guro Oo, so amo na gani no, medyo tawag na no, challenge gini sa ila kay dako kanya disruption kay Kaki-5 John, namakon mo iba niya mga taga-kantin, yung ilang nga mga baligya Kaki-5 John, wala estudyante sila pa na mabakal Kaki-5 John. Ang sa West Visayas gani kuno State University to mga ginpang lotod pinangatag na lang nila to. Oo, kay wala man sila choice Kaki-5 John, no, inventory man subong, so, di man nila nakaplastar na sila sang baligya, tidiskartehan na nila paano nila ma-dispose sa Kaki-5 John or mabaligya sa iban. Kaya mo na no, nami kinasampulan Kaki-5 John ang kung sino man yung sa likod sa ning bumpren. May ara ni siya nga pending nga kaso mo. Nga mga previous lang nga bump bla liyo ko bi ko ma-check mo. Ang sa Kaki-5 John, accordingly nako man kita sang information based diri no sa kay Professor Haim sang ilang sining PIO. Actually, nagapadayon na nasa korte Kaki-5 John. May pending case. Sa ila man na sila ang nagpasaka kaso ang pulis. Yes, Kaki-5 John sila ang isat. Mo kanina para at least tani makagwa bla dayon ang desisyon sini para nga may di kwan bla may leksyon nga makuha bla. Yes, kid Kaki-5 John, diba ko, no. Pero misyon mo, ang kwan sini, mga kabataan ni, binigyan sa elementary bla. Sukato nila bata nilang lines ni, kung ang iya ginikanan, father and mother, ga obra bla. Amo kid Kaki-5 John, tingnan ko obra ko nagginbilin, gindulong lang, ginhapit lang, kay ma-eskwela sila, ma-opsina si nanay tatay, or balik ko naman sa hapon pag off nila. Kung nag-obra ka bisap sina mo to, obra ka, manawa ka may bump threat, ang mga kabataan sini, budlay okay lang na Kaki-5 John sa mga college, kaya nila mag-dalagan. High school, okay lang, high school. Pero kung elementary, ikabalakan gina yan sa ginikanan, masala-sala ng ginikanan, ipandaan layo ang ilang ulubrahan or lapalay sa eskwelahan, diba travel pa sila. That is why makina, no? Na-notice man naton nga nagapugok ang aton sa nga traffic. Kaya since damo sang nagapakanto pabalik, kag ang volume man bala sa mga estudyante, Kaki-5 John, damo sang na-disrupt, iba ni kani. Probably may mga presentation sila, temporarily masuspend, iba nakapreparar na Kaki-5 John. So, ambot lang ko ano yan, mga rason ni sa kung tumot yung hacker ang tawag na ang nag-bomb threat ni Kaki-5 John. Usually sa mga nagliligat ng mga cases kalabanan sa mga nangin rason ginhack ang ilang account Kaki-5 John. Amo gani natin basi kon ginhack naman bla. Pero ti daw hindi na niya kuana. Daw kuana niya alarming na niya kay sunod-sunod tag damo na mo. Amo gad Kaki-5 John kag ano na concerning na or alarming na sa aton sining public safety.
diri Okay. sa may syudad sa Iloilo. Kabay pa nga may Kasi panindigan makapit si ka mo Mayor dira. Isa Treñas. Makapit ka mo dira sa ICPO kung ano mapahayag si ni Colonel Kim Ligada sang pulis naton kag kay Mayor Triñas Yes, Mayor Secretary John, Triñas no, Mayor Isa Triñas Chobla. Kaya daw alarming na ni Secretary subong no, alarming na ni subong sa aton sa syudad. Samtang ang mga mga katapos ng Iglesia ni Cristo rally dito sa Quirino Grandstand, sila yung nagsako man niya bomb threat diri sa syudad. Kag wala kita kabalo base sila lamahon nga dapit ka kay Projan kay iban pagit nga nabilin niya mga schools kag base liwat-liwaton niya sa iban nga gin pangsenda niya na kay Projan. Sang Friday sa hapon ang SM Delgado may bomb threat man. Yes, kay 5 dyan. Yan padala sa ka radio station, sa page sa ka radio station. Pero cleared man to so far kay 5 dyan. Okay, pero wala man amo, sila sang na-notice. bisan din lang na ipadala, basta bomb threat na hindi man na siya ibaliwala, no? Yan. Basta may nabutang da nga may gintanom ako gabumbas amo ni nga lugar, concerned ina sa aton mga otoridad. Ini naton pagbali walaon ina, kay ti base bla kon tutuod plakadlaw bla. Ang mga kay 5 dyan, it means nga schools ang nina-target ya kag malls, ang mga public spaces nato no nga siyempre damo sang tao. So ambal man yan nila despite 0.01% lang ng possibility nga may aragid man. SOP kay 5 dyan i-check no for the safety sang tanan. So kabay pa nga madakpan nga kag ma-identify kay bululigay na subong aton sa nga otoridad since nga nagmassive na gid nong bomb threat sa syudad sang Iloilo. Salamat kita Kipem Kim. Report direkta dari sa patrol upod si K5 Enrico Zurita Jr. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon report. Alarming na ini kag concerned ini sa aton mga otoridad, aton mga kapulisan kag sa aton sa mga opisyal sa syudad sa Iloilo. Standby, magabalik kita dugay-dugay. K5. Sa tagsa pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhod sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Government Lee before ko na Mexico almost a decade ago. Dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayan sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay.
Sampalos. Ako si Katifa Manilin Abarawan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakop na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Niuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninguma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako and that instrument nga gigamit niya
is our boss, Dr. Miluoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Miluoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapulanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no? Sang Mayor o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinsons Haro. DTX 500, ang health mo protektado. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Ang oras Las 11:47 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang Leaf. Dare to switch, Leaf mode na yan. Brought to you by Lyft. Dare to switch. Lift mode na yan. Sa aton sini kapag pangalagad, nagpagwasang statement bago lang si Mayor Raisa Triñas sang Iloilo City. Silinya saya sining Facebook page. Sunod-sunod nga bomb threats nga natabo sa nagkalain-lain nga school subong adlaw. Gin-imitar naton liwat ang Iloilo City Police Office, ICPO. Upod na ang Regional Anti-Cybercrime Unit o RACO. Kag ang National Bureau of Investigation, partikular ang Cybercrime Division, para sa isa ka briefing na tuhoy diri sa kag ang masunod nga tikang nga pwede naton mahimo para mas mapabaskog ang aton seguridad. Siguro naton ang seryoso ang aton pag-atubang sining insidente sa bulig sang teknolohiya. Kag mas mabaskog nga koordinasyon, mas mapadasig kag ang pag-investigar kag pag-identify sa mga responsable nga nagapahadlok sa aton komunidad, ilabi na ang mga estudyante kag mga manunudlo. Nagapanawagan man ako sa tanan nga magpabilin nga kalmado kag mag-cooperate sa otoridad. Ang seguridad sang aton kabataan kag aton nga mga Ilonggo ang aton una nga prioridad. Amuning mensahe bago gilang 3 minutes sa Facebook page ni Mayor Raisa Triñas Chu. Bakon sining sunod-sunod, damak mo na ang sunod-sunod. Dapat yun maning matunan kag matagaan leksyon. Matagaan leksyon ang pending kaso sa korte. Dapat niyo madesisyonan niyo kay tiblan niyo kung waay sang leksyon nga makuha. Sunod-sunod imuon manigapon. No, kay kung pending ini dapat mapadasig ni ma-expedite ang kaso. Nga dapat makita kag may sentensya, masintensyahan ining napasakaan sa kaso sa korte. Check natin gani kung ano nga kaso ni sinutugin pasakaan nila, no? Kaya rin na pending ni sa korte subong. Nabalan niyo kung why gani sa mga katulad sina, why sang ginatawag nga leksyon, timuon yung managapon. Sabay pa mapa-expedite ang ini nga kaso, ha? Oras aton nga pagpangalagad 50 minutos na nakaligad sa alas 11.
Padayon ka mo ka nagapamati diri sa 11 Mbps. Mga balita kag public service sa Key 5 News FM Iloilo. Padayon man kita nga naga-monitor sa sitwasyon dito sa Metro Manila kay subong ang mga katapos ang aton nga mga brothers and sisters sa Iglesia ni Cristo. Atod sa gihapon sa Quirino Grandstand sa Lunita kay ti tatlo ni kadlaw November 16, subong adlaw 17 hasta pa ni boss. Ang may mga kulokwarta nag-arkilaya sa mga van, ang medyo iban to nagbakal sang tent, may campsite sila to, no? Nagtulog sila to sa ground sang Quirino Grandstand. Sa estimate sang Philippine National Police, ang kahapon sang hapon na crowd naglabot sa 650,000 ang ato dito. 650,000 ang crowd sa Quirino Grandstand. Ugangan tadi karon kagiban pa nga mga update dito sa Metro Manila. Plus ang pinakaulihing hambal ni Anay Congressman Zaldico nga si President Marcos kuno nagpa-insert sang 100 billion sa 2025 nga budget. For the record, record niya kag mo ning matudod nga tabo. Si President Ferdinand Marcos Jr. may gin-veto nga mga 124 billion sa budget sa 2025. Kag kung ginahambal ni Anay Congressman Elizalde Co sang Ako Bicol Party List nga to dito subong sa sagwa out of the country, ay mabalaan kung sa din sa subong di nagwading mga video niya bla. So granting, no? Kung may insertion abe, no? Gusto abi may insertion. Pero ang National Expenditure Program o kung NEP ang ginatawag, ang nagaobra sina amo ang Office of the President kag ang Department of Budget and Management. Tama ka simple nga logic, no? This is not in defense sa kay President Marcos. Kung ako nga ma-insert ka pa Key 5 Paul kag Key 5 Lawrence, insertion ka pa sa 2025 budget. Nga kadamo pa kabalo. Damo kabalo. Pero kung gusto ni President Marcos ang 100 billion, dapat mismo sa National Expenditure Program o kung NEP ginpasulod niya ng 100 billion. Hindi ba sila gobra sa budget This is not in defense sa kay President Marcos. But ang proseso amo na Kung ikaw gusto mo pa nga mag-insert ka pa, kay balaan mo nga daw questionable, kundi sa pag-obra nyo sa National Expenditure Program or the 2025 National Budget, pasudlo nyo na itong 100 billion. Why pa sang may nakabalo? Pero kung i-insertion mo pa, may mga members pa sang House of Representatives, may members pa sang Senado, kung i-kickback mo o kung itaguhon mo na, kung may damo pa nga tao na kabalo, that is simple nga logic. Paano porsige or ma-explicar sang gusto ni Anay Representative Zaldico ang iya sining nga mga pahayag. Dugangan nato ni sa mga programa ta ining mga nagakatabo subong kay ti nagaalboroto ng tao nga dapat magalin na kuno si Marcos bangod sang isyu sang korupsyon. Pero ti nakadepende pa bugat kag mabudlay pa ina nga proseso. Ang siling nga hindi basta-basta na nga ma-resign ka lang. Adugay pa na. Ag daw hindi pa na matabo. Balik kita dugay-dugay Standby ka mo sa pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.
may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm for all-day freshness. Si Doc June Alcazar, DTX 500 Health Alert! DTX 500 Health Alert! Welcome na naman sa isang edisyon ng ating programang Health Alert. Kasama pa rin ang inyong isa sa Certified Naturopathic Practitioner, Doc June Alcazar, para maghahatid na naman sa inyo ng mga preskong kalamang pangkalusugan. At lalong-lalo na mga kaibigan, huwag na nating patagalin pa. Pakinggan muna natin ang isa na naman sa kababayan po natin na maraming iniindang karamdaman sa katawan na tulungan sa pag-inom ng DTX 500 Herbal Capsule. DTX 500 Health Alert! Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Jordan Labog Malilin, 53 years old, taga Barangay Minantiuno, Kawayan City, Isabela. Narinig po kasi na sa habang nagdadrive ako itong DTX 500. Sinubukan ko po dahil po may high blood po ako at saka mataas po ang cholesterol ko at saka uric acid. Kulang-kulang isang buwan na pagte-take ko, malaki po ang improve ng aking katawan. Dati madali akong mapagod, pero ngayon tuloy-tuloy na ang pagtatrabaho ko. Pakiramdam ko, lumakas ako. Salamat sa DTX 500 dahil malaking naitulong niya sa akin. Sa mga nakakarinig nito, subukan po ninyo ang DTX 500. Malaki po may tutulong sa inyo. Yun lang po, maraming salamat. Jordan Labog Malilin, 53 years old, taga Barangay Minantiuno, Kawayan City, Isabela. DTX 500 Health Alert! Lumakas na ang katawan at nawala ang palagiang pagkapagod dahil yan sa araw-araw na pag-inom ng DTX 500 Herbal Capsule at Mighty C, ang superior antioxidant combination na mabibili na yan sa mga pharmacy na malapit po sa inyong mga lugar. Dahil nga po mga kaibigan, ang DTX 500 Herbal Capsule ay nagtataglay ng superior antioxidant na tumutulong palakasin ang mga selula sa ating katawan, lalong-lalo na ang selula sa ating puso. Kaya tumutulong itong mawala ang madali ang pagkapagod at ang kagandahan, mga kaibigan, gaganda ang iyong pakiramdam dahil tinutulungan itong makapag-repair at makapag-regenerate ang trillions of cells sa ating katawan. DTX 500. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na 12:00 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, pagmimina ng buhangin at graba sa Nueva Vizcaya muling pinahihintulutan matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Pinsala na dulot ni Bagyong Tino sa sugar industry sa Negros Occidental umabot sa mahigit 1 bilyong piso. Sunod-sunod na bomb threat natanggap na maeskwelahan sa lungsod at lalawigan ng Iloilo ngayong araw. Samantala, Dolinofo staff nagsagawa ng second field assessment sa Canlaon City. Trabahadora patay matapos magulungan ng roda roller sa barangay Dayawa, Rojas City, Capiz. Driver na motorsiklo patay matapos sumalpok sa kasalubong na truck sa Aklan. Gayon din senior citizen na pumunta sa Lamaya patay matapos barilin sa Sibalo, Mantique. Nawawalang anak ng retired judge natagpuan sa loob ng van na may saksak sa katawan. At mahigit 16 milyon halaga ng hinihinalang shabu na sabat sa bypass operation sa Palo, Leyte, mag-asawa arestado. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng balita, pagbimina ng buhangin at graba sa Nueva Vizcaya muling pinahihintulutan matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Mary Lore Duque. Muling pinahihintulutan ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Vizcaya ang pagmimina ng buhangin at graba upang umano'y makatulong sa rehabilitasyon ng kanilang lugar matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan. Dahil dito, napagkasunduan ng lokal na pamahalaan sa ginanap na pagpupulong ng Provincial Mining Regulatory Board na alisin na ang ipinataw na pagbabawal sa pagmimina. Paliwanag ni PMRB Chairman at Governor Jose Gambito, ang kanilang desisyon ay bunsod sa agarang pangangailangan na kumpunihin ang mga kalsada, tulay at iba pang pasilidad sa probinsya na nasira dahil sa hagupit ng bagyo. Samantala, nilinaw naman ni Engineer Mario Ancheta na sumang-ayon ang board na magbigay ng mga libreng permit sa ilalim ng mahigpit na mga kondisyon. Matatandaang nauna nang ipinatigil ng pamahalaang panlalawigan ang pagmimina ng buhangin at graba dahil sa kawalan ng environmental compliance certificates ng mga operator ng quarry. Para sa Mighty C Network News, ako si K5 Marilor Duque para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Gayon din pinsala na dulot ni Bagyong Tino sa sugar industry sa Negros Occidental umabot sa mahigit 1 bilyong piso. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Umabot sa mahigit 1 billion pesos ang halaga ng pinsala ni Bagyo Tino sa industriya ng asukal sa Negros Occidental. Kinumpirma mismo ni Sugar Regulatory Administration o SRA Head Pablo Luis Ascona na posibleng aabot ito sa 1.265 billion pesos. Kahapon Sabado, nagtungo sa bayan ng La Castillana si Ascona kasama si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung saan nagbigay ng datos ang SRA Head sa Pangulo sa naging resulta ng partial assessment ng Sugar Regulatory Administration hinggil sa pinsala na iniwan ni Bagyo Tino. Ayon sa SRA, umabot sa 53,000 hectares ang lawak ng sugarcane plantation na napinsala ng bagyo at 17,000 naman ang bilang ng mga magsasaka na naapektuhan sa pananalasa ni Tino sa probinsya.
Hindi umano bababa sa 500,000 sacks na asukal at 9,000 tons na molasses ang nawala dahil sa kalamidad. Marami rin sa mga equipments na ginagamit sa pagtatanim ng sugarcane plants o tubo ang nasira dahil sa bagyo. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Sunod-sunod na bomb threat natanggap ng mga eskwelahan sa lungsod at lalawigan ng Iloilo ngayong araw. Detalye ng balitang yan, hati naman sa atin kay K5, Kim Kaluyo. Nakatanggap ng sunod-sunod na bomb threat ang 3 eskwelahan sa lungsod at lalawigan ng Iloilo ngayong araw, Nobyembre 17. Una dito ang Iloilo National High School sa La Paz, Iloilo City, kung saan pasado launa ng madaling araw natanggap ang nasabing pagbabanta na sa ipinadalang mensahe. 9 na time bombs ang di umano'y inilagay na sa huli ay base sa Explosive Ordnance Division o EOD. Cleared sa bomba ang nasabing eskwelahan. Ikalawa ay ang West Visayas State University o WIVSU Main Campus sa Iloilo City, kung saan natanggap ang bomb threat ng isang student-managed page. Pasado 7 ng umaga na parehong cleared rin sa anumang pagbabanta. Samantala, nakatanggap rin ng pagbabanta ang WIVSU Kalinog Campus sa Kalinog, Iloilo, kung saan patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad. Kung matatandaan noong nakaraang linggo, nakatanggap rin ng bomb threat ang University of San Agustin Basic Education Department, WIVSU Haniway at Iloilo Science and Technology University o ISAT Main Campus. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, Dolenofo Stava nagsagawa ng second field assessment sa Canlaon City. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5, Shara Homilio. Ang mga kawani mula Department of Labor and Employment Negros Oriental Field Office kong Dolenofo sa ilalim ng administrasyon ni Negros Island Regional Director Attorney Roy Buenafe at ang direktang pangasiwa ni Joselita Remedios Bayalas ay nagsagawa ng serye ng field assessment sa Canlaon City, ang lugar na pinakamalubhang naapektuhan ng bagyong Tino sa Negros Oriental. Nakatuon ang assessment sa pagtukoy sa lawak ng pinsala sa mga establishmento at bagyang apektado, kasama ang pagtukoy sa bilang ng mga walang trabaho at informal na mga kumikita sa sektor na apektado ng bagyo. Ang pangkat ng tupad ay nag-profile din ng mga pamilya na dumanas ng matinding pagkalugi at kasalukuyan na natili sa mga evacuation center upang matiyak na ang agaran at naangkop na tulong ay maibigay. Ang mga aktibidad na ito ay mahalaga sa pagbumapa ng mga kinakailangang interbensyon, kabilang ang trabahong pang-emerhensya at suporta sa kabuhayan upang makatulong na mabawasan ang socio-ekonomikong epekto ng bagyo at tumulong sa maagang pagbangon ng mga apektadong komunidad. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Kani sa K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, trabahadora patay matapos magulunga ng road roller sa barangay Dayaw, Rojas City, Capiz. Kabuang detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Patay ang isang trabahador matapos magulungan ng road roller sa isinasagawang asphalt overlay project sa barangay Dayaw, Rojas City, linggo ng hapon. Kinilala ang biktima na si Elias Roy, 42 taong gulang at residente ng Jordan, Guimaras. Ayon sa ulat, nakatayo sa likuran ng heavy equipment ang naturang biktima ng aksidente itong matrasan ng road roller na minamaneho ni alias Rafi. Matapos matumba, nagulungan ito ng naturang road roller na naging rason ng kanyang agarang pagkamatay. Tiniyak naman ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas na magbibigay ng kaukulang tulong ang lokal na pamahalaan ng lungsod para sa naturang biktima. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Driver naman ng motorsiklo patay matapos sumalpok sa kasalubong na truck sa Aklana. Balita hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray.
Patay ang isang 34 anyos na lalaki matapos na sumalpok sa kasalubong na delivery truck ang kanyang sinasakyang motorsiklo. 1:30 ng hapon itong Sabado, Nobyembre 15 sa may barangay Fulgencio, Balete, Aclane. Kinilala ang biktima na si Rowen Tambong Itin, 34 anyos at residente ng barangay Morales, Balete, habang ang truck driver naman ay si Michael Gripalde ng Dipolog City. Ayon kay Police Lieutenant Marife Cipriano, Deputy Chief of Police ng Balete Municipal Police Station, sinabi nitong mula pa sa Kalibo ang biktima at nagpuyat sa huling gabi ng lamay ng kanyang tiyuhin. Posible anyang dahil sa puyat at pagod kaya aksidenteng sumalpok ang biktima sa nasabing delivery truck. Nagtamo ng malaking sugat si Itin sa kanyang ulo at idineklarang dead on the spot. Sa ngayon ay nagkasundo ang dalawang panig kung saan nangakong tutulong ang driver ng delivery truck sa pagpapalibing sa nasabing biktima. Para sa Mighty Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Network News. Mighty Network News. Gayon din senior citizen na pumunta sa Lamaya, patay matapos barilin sa Sibalo, Mantique. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Dead on arrival sa ospital ang isang senior citizen matapos na binaril dakong alas 8:30 ng gabi noong November 14, 2025 sa barangay Kabanbanan, Sibalo, Mantique. Kinilala ang biktima kay alias Hilda, 75 years old at residente ng nasabing barangay. Sa interview ng K5 News FM kay Police Major Renato Monreal II, Acting Chief of Police ng Sibalo Municipal Police Station, kanyang pinahayag na naglalakad pauwi sa kanilang bahay ang biktima kasama ang kanyang asawa na si alias Domeng mula sa Lamay nang bigla itong nakarinig ng putok at ng kanyang kinausap ang asawa. Hindi na ito sumasagot. Dahil dito inilawan ni Domeng ng flashlight ng lighter ang biktima dahil madilim ang lugar, ngunit nakita niya itong duguan. Agad naman itong humingi ng tulong at dinala sa ospital ang biktima, ngunit binawian na ito ng buhay dahil sa natamong-tama ng bala sa kanyang kaliwang batok. Sa pagtatanong ng kapulisan kay Domeng, tinatayang 2 metros lang ang distansya niya sa kanyang asawa at hindi niya nakita ang suspect dahil hindi na rin ito gaanong makakita dahil sa kanyang edad. Wala namang na-recover na empty shell ang kapulisan, ngunit kanilang tinitingnan na posible 22 caliber ang ginamit na armas dahil hindi lumabas ang bala sa biktima. Nagpasya naman ang pamilya ng biktima na huwag nang isailalim sa autopsy ang bangkay habang patuloy naman ang investigasyon ng kapulisan sa motibo at pagtukoy sa suspect. Para sa Mighty Network News, K5 Family Palanog, para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. Network News. Mighty Network News. Samantala, nawawalang anak ng retired judge natagpuan sa loob ng van na may mga saksak sa katawan. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5K Buscaino. Natagpuan ang na-missing na anak ng dating judge sa loob ng van na may tama ng saksak sa Saan, Misamis Oriental. Kinilala ang 54 anyos na biktima na si Downey Valdevilla Jr., driver, residente ng Hingoog City. Nagtamo ng multiple stab wounds si Valdevilla, administrative aide ng Hingoog City Health Office. Natagpuan na nga saan Municipal Police Station ang inabandonang Hyundai Starex vehicle, color gold, may plakang ZNW 693 sa National Highway ng Purok Kabulawan, Barangay Sulana, Misamis Oriental, November 15. Sa tulong na rin ng BPAT, kung titignan, masasabing nakaparada lang dahil tinted ang salamin ng sasakyan. Ngunit nang buksan ng sokotan ang loob ng van, makikita ang biktima na nakahandusay sa gilid ng upuan. May 4 na bote ng beer sa front seat. Wala na rin ang cash, iPhone at personal na mga gamit ng biktima. Sa inisyal na investigasyon, bumiyahe ang Starex mula sa Claveria, Misamis Oriental. Wala na umanong komunikasyon ang driver sa kanyang pamilya, kaya't dumulog ang kanyang pamilya sa mga otoridad. Nasa Hingog St. Peter Memorial Homes ang bangkay ni Downey Valdevilla upang ipa-autopsy. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Network News. Mighty Network News.
Gayun din mahigit 16 milyong halaga ng hinihinalang shabu na sabay bus operation sa Palo, Leyte. Mag-asawa arestado. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Tinatayang aabot sa mahigit 16 na milyong piso ang halaga ng syabong nasabat ng mga otoridad sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Gindapunan, Palo, Leyte. Ang operasyon ay nagresulta sa pagkakaaresto ng mag-live-in partner na kinilalang sina alias Ana, 23 anyos, at alias Buding, 34 anyos, kapwa nagtitinda ng prutas at residente umano ng Barangay Poblacion 6, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Nasabat ng mga otoridad ang 21 pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na mahigit 2 kilo. Sa ngayon ay nakapiit na ang mga sospek sa PDEA 8 Detention Facility at nakatakdang hatulan ng reglasyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo at pinalidad na aabot sa 500,000 piso hanggang 10 milyong piso. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Aabot sa mahigit 100 katao na karamihan ay kapulisan ng sugatan matapos ang naganap na sagupaan ng mga otoridad at mga protestante sa Mexico. Ilang libong katao ang nagmarcha sa Mexico City at ilang lugar sa nasabing bansa para kondinahin ang mga nagaganap na krimen at kontra sa pamumuno ni Presidenta Claudia Sheinbaum. Depensa naman ito na ang mga nagsagawa ng kilos protesta ay pinondohan ng mga right-wing politicians na kontra sa kanyang pamumuno. ITC Network News. ITC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Kevin Shosana sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. You're listening to 88.5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upong at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Uy, si Roro Madrid with lift. Always work. Gamers sa gabi. Hangat with tropa. Lift! Bagong nga drink para tira. Make B3, zinc caffeine. Kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lift mo diyan! Biskan anong amon, silip ang saligan. Lift mo diyan! Lift mode na yan. Lift mode na yan. DTX Coffee Mix Kape gagal-detoxifies ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix Kape gagal-detoxifies ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix naga-detoxify, namuling magpaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo apti ka. Pag may TC mo, tunod ang may TC, puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tunod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas, aptik, birmi. Dili na
sa Mighty C. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Panyaga time. Oras sa subong. Las 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siring labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakoka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakok sa sarap. Sport Biotic. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bakterya nga nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay, mga oras. Last 12:21 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para malikawan naton ang makabamatay nga kanser. Pag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga balatian, bangod may diabetes kita. Pag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Bangod kay ang DTX 500, ginakontrol niya ang inyo siningad diabetes. Kung hindi ka mo katulogon gabi, kag para malikawan naton ang insomnia, mag-inom kita sang DTX 500, di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakifay kag subong. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Avante kag Bilyonaryo News Channel. Aton sini mga nakapanguna nga mga balita gindeklarar sa Philippine National Police nga malinong ang kabilugan nga adlaw kahapon sa 3 adlaw nga anti-corruption rally sa Manila kag Quezon City. Suno sa Manila Police District kag Quezon City Police District. Tubtob las 4 sang hapon wala sang may nalista na anuman nga mga kinagamo peace rally sang Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand sa pagdililipon sa United People's Initiative sa People Power Monument. Naka full deployment ang mga unit sang Philippine National Police halin sa aga agod masiguradon ang matawhay kag kalinong sa mga nagatambong. Suno kay acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. sa Quirino Grandstand. Mayara sang 1,481 ka mga pulis ang ginpamtang samtang 980 ka mga personnel ang yara sa People Power Monument. Aglawas diri may 1,384 ka mga pulis ang nakaplastar sa EDSA Shrine. Samtang ginpahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla padayon ang hugot nga pagpanilag
Bangod may posibilidad nga may mga grupo nga magtinguha nga pangimpuslan ang mga pagtililipon agod iduso ang kaugalingon nga interest. May kantanan sini nga mga balita. Naglabot sa ginabulubanta nga 650,000 ka mga tawo ang nagtambong sa unang adlaw sang rally for transparency and a better democracy sang Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand kahapon na. Sandig sa crowd estimate sang Manila Police District. Kinabanta nga ini las 6 kagabi. Makapadayonon naman ini subong adlaw sang Iglesia ni Cristo para sa 3 kadlaw sining rally para sa transparency tubtob Nobyembre 18. Samtang may kagtanan sa siniman nga balita ginpahayag sang Philippine National Police nga nag-deploy ang tanan nga mga unit sang Philippine National Police agod masiguro ang ila seguridad sa pagtililipon kalakip ang 3 kadlaw nga rally sang Iglesia ni Cristo sa Lunita. Suno kay acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. Mandato sang Philippine National Police nga siguradohon nga mangin maayo kag mataway ang hoblag protesta. Samtang lubos nga naghatag sang respeto sa kinamatarong sang publiko sang mataway nga pagtililipon. Dumduman nga ginpasaka sang Philippine National Police full alert status ang Police Regional Offices sa Bugos nga pungsod. Alin pa sang Nobyembre 14, kaupod ang mga unit gikan sa National Headquarters. Lakip diri ang intelligence monitoring, emergency response teams, traffic units, medical teams, maritime patrol kag quick reaction forces. Kag sa kantanan sa may kantanan man sa sining nga balita. Sa Quirino Grandstand nga parte sang P. Burgos, Manila, temporaryo nga nagtiner ang mga kabahin sang Iglesia ni Cristo. Tagsa sa ila may dala nga camping tent. Samtang ang iban may mga ginrentahan nga mga vans kag mga bus. Bisan pang nagbobo ang ulan, wala ini nangin upang. Sa ila agod masunod ang mando sang ila leader nga si kapatid Eduardo Manalo para sa transparency sang gobyerno. Samtang gilayo naman nga ginlimpyo asang tagsa ka mga katapos sang Iglesia ni Cristo ang mga basura nga ginbutang sa mga designated areas. Samtang sa mga dugang pang mga balita na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel kag sang Abante. Nagdistansya ang Iglesia ni Cristo sa ginahaboy nga akusasyon ni Anay Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Bato kay President Ferdinand Marcos Jr. kag Anay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ang paatag nga ginhimo ni Iglesia ni Cristo spokesman Edwil Sabala. Sang umpisa kahapon sang 3 kadlaw nga rally for transparency sa Quirino Grandstand. Suno kay Sabala, wala sila sang ihibalo sa mga aligasyon ni Ko batok sa duwa ka mga opisyal. Sa ikatatlo nga video nga ginpagwa ni Ko sa social media ginakusaran sinisanday President Ferdinand Marcos Jr., Speaker Ferdinand Martin Romualdez sang pagbaton sang bilyon nga kickback ikan sa flood control projects. Mga kakipay, amuyad to ang mga balita na ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Ang ining portion na ginadulong man sa inyo sang Klinika de Tribayo di antiviral kag antibacterial specialista.
Ka-istar ka bala sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas mo lang imo hinanat yang may kaupod nga sakit sang ulo pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kon patimaan nga base may dinggi ka gani maginom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginimo gikan sa extra virgin coconut oil. Kag vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga alin sa D3 Bio gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinaka-kusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kon nadenggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation nga gabulig sa lawas nga malikawan ang bleeding kung epektar ka sang dengue. Tinuan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok kami dala sang dengue virus. Likawan niya mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga pruyan kapag inom ikaw sang D3 Bio. Di superfood supplement para layo sa dengue. Kung gusto mo nga hindi ka magka-dengue, mag-D3 Bio ka. Kung gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag-D3 Bio ka. Bangod kay ang D3 Bio may extra virgin coconut oil nga ginpaamanan sa vitamin D3 nga ginapatay niya sila mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sining lawas. Alikawan naton ang trangkaso, hilan at sipon kag ubo. O naka D3 Bio kita adlaw-adlaw kag parisa naton sang Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Inpabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya kontra sa mga balatian. Ang Mighty C kag D3 Bio. Di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong ini sa inyong mga puluyan. Kagkadto ka mo para sigurado ka original sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag sa Iloilo, ara dira sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Subong adlaw Lunes may libreng consultation kag check-up. Sa Kalinog, ara sa Costmart, Kalinog, Iloilo, kag sa Miagao, ara sa Orby Street, Miagao, Iloilo. Kag diri sa Iloilo City, ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Standby mga ka-K5, magkabalik kita pagkatapos lamang sini. K5 News FM, championing the lives of... Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.
the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated. Ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM! Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyong estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon ng istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon ng istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM.
Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Balik kita sa ato niya pagpagalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps, mga balita kag public service sa K5 News FM Iloilo. Ay latest pagid nga nakabaton sa Bamtret ang Gimbal National High School. Abi maning mga tao ngani oh. Di abi nyo laog-lahog lang ni. Nga kon guilty ka, guilty ka kay ang Bamtret ini Nagawa mo na ba ang mga may violation kasi na mo. Violation sang PD Presidential Decree 1727. sa paa? Ang Presidential Decree 1727 nga naga-prohibit which prohibits the malicious dissemination of false information about bombs and explosive is punishable ini sang up to 5 years hasta sa 5 katuig nga imprisonment kag may fine nga 40,000 pesos or both. Ang specific nga penalty is determined ginadeterminar ina sang korte base sa gravity o kon kabugaton sang kaso. Ang ining natawag nga malicious dissemination bla. Kamo ni nadala ni pareho ni sila kon maambal ka nga sakay ka bla sa eroplano nga may bomba. At ang eroplano hindi inaklupad until nga ma-inspeksyon ina sang EOD. Kag madeklarar nga safe. Amo man ning mga eskwelahan. Subong nga aga diri sa aton sa syudad sa Iloilo. Na nakabaton sang Bamtret, no? Ti kabay pang ma-expedite ang kaso nga pending subong dira sa RTC sa Hall of Justice. Ang previous blato nga gipasakaan kaso, may napasakaan na ni kaso eh. Ay para makita naton nga may may disiplina o kon may leksyon. At imprisonment inito 5 years mo. Pero madugangan ina ang specific nga penalty. Pero sini kadamo na no. Sama nang naapektuhan sini damo na wala klase. Bangod sang Bamtret nga ini 5 years imprisonment.
specific penalty is determined sang korte base sa gravity o kon kabukaton sang kaso. Sigihan nyo da kay may kuan ka mo, may makuha nyo gid parte news plakad daw. Diri nga daan kay na Iloilo National High School, West Visayas State University, Isat University, Wasong College, Gimbal National High School. Kahapon, Domingo, ang Eskwelahan San Jose College diri sa siyudad sa Iloilo. Sa nagliligan nga daw, Isatyo man, kag subong man ang University of San Agustin sa Sambag campus nila, no? Sa Haniway, kag sa Kalinog. Kaya mo ining mga nagakatabo nga dapat nga ma-expedite ang ining pindig nga mga kaso sa ginpasakaan sang pulis dira sa korte. Kay para at least may leksyon nga makuha bla ning mga tampuhaw nga mga tawo nga niyo. Way obrahon. Mamiting naman si Mayor Raisa Triñas Chu sa mga kapulisan, NBI, Saraco, para maistoryahan ini. May nadakpa naman si K5 Eric Cordoba. Waya madakpan ang nagabamtret pero may nadakpan sa ikapamati sa K5. News FM Iloilo sa aton sining K5 o kung sa aton sining okay ka, may kapi ka. Ang nadakpan ni K5 EJ Cordoba amo si Marilyn Homilya. Marilyn Homilya sa barangay Ed Ganson, City Proper. Okay ka, may kapi ka. Toto Deeds. K5, ari na naman kita diri sa barangay Edganson, no, sa distrito sang City Proper. Kung sabihin, may nagyan kita diri nga ari pareho sa aton sini nga monitor, pero mahinay lang. Positive nga K5. Ma'am, kaysa na di balay? Imo. Kaysa di balay? Marlene Humilya. Ikaw si Marlene Humilya. Oo. Ma'am, magluwas mo sini oras. Ano kapag oras masamig ka pamati sa K5? Hasta mag-under alas 4. Hasta na siya hapon, sir. Oo. Di bala mo na dira ako madakpan ka diri miyari ikaw sa premyo? Oo, mo na nga. Sumukod kay gid ka pamati sa kaya tagpalamati sa K5. Amo gina siya pamatian ko wala na ibang. Nag-expect ka man na makabaton ka diri sa premyo? Wala gani nga ako expect nakibot na kumot na ko nga nag-agi ka pag andar radio ko. Oo. So, kay wala ka ga-expect, kag nakibot ka, okay ka. May kapi ka sa K5 Joseph M. Iloilo. Ano mambal mo kay Doc Ramil Oy kag sa K5? Nagpasalamat kid ako kay Doc Ramil Oy kay gitagaan niya ko nitang Pasko. Oo. Ti magluwas nga nagapamati ka sa K5, ano nga produkto ni Doc Ramil Oy ang nagamit mo? Para sa D3 Bio? D3 Bio? Oo, kag ang isa pa gid na gani ng DTX 500? DTX, Oo. Amula na? Oo, gitagaan ako sa bata ko police. Oo. So kay nagagamit ka sang D3 Bio kag DTX 500, nagapamati ka sa K5, may ara ka 3 ka coupon. Bati mo na guro sa programa nga K5 dakop ka Ilogo mo promo. May chance ka nga magdaog cash kag appliances. Tiabiyag daha diri mga kaingod nimo, mga relatives mo diri. Okay, ginaagda ko ka mo ang mga kaingod ko da ang relatives nga magpamati ka mo sa K5 kay miharagin ka mo nga paabuso nga Pasko. Oo. Ma'am, thank you so much kag padayon lang sa pag-suporta sa K5 News FM Iloilo kag sa paggamit sa mga produkto di kalidad ni Dr. Ramil Oy. Mayong aga ma'am, kag congratulations. Thank you so much. Motor dakpan ni Toto EJ Cordoba. Kampiyon! Si Marilyn Homilya. Kampiyon! Sa barangay Edganson City Proper, mga kakipay. Kampiyon! Malawasin natin damo pagida. Pamati lang kamo da nga pamati para nga pagdakop sa inyo. Tagaan kamo sang kapi gilayon ni K5 EJ Cordoba. Okay ka, may kapi ka sa K5 News FM Iloilo. Congratulations. Ang ining portion ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Ang DTX 500 may pinakamataas ining 1.3 million ORAC units sa mga antioxidants. Bangod sang dahon sang amargoso,
kag ginpuga nga panit sang tubo. DTX 500 ha, mo ining nami gid nga imno naton adlaw-adlaw para mapabilin ang aton siningalawas nga healthy. Malikawan naton ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka tumalagsahon nga sa isang kanser. Apang ini ay isa sa mga pinakabudlay bulngon, ilabi na gid kunyara na sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil. 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga gapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sa radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sa parte sa lawas, genetic disorders or family history sang kanser. Mahal sa buhay. Mga usual nga sintomas ng sarcoma. Pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magihong adjuwen, tinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma, kag iban pa nga sa isang kanser. Mag-inom kita sang DTX 500 kag may TC kadadlaw. Puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols ngalin sa sugar cane extract. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakosog sang immune system capability sa godpatyon ng mga guba nga mga selula sa lawas. Pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate pag mangin kanserosa. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw kag Mighty C. Kag makapi kita sang DTX Coffee Mix. Healthy coffee. Amo ni nga kape nga kon makahigop ka sini. Makasinggit ikaw sang namit kag saburo so nga kape. DTX Coffee Mix healthy coffee. Na satisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman creamy but healthy sa gyapon nga kape, kon kape gani ti Ilonggo na, no? Kape, pero kon English gi coffee. Di Blacky 5 Paul. Kon Tagalog o kon Ilonggo ti kape. Ti kon English coffee. Di basta ako gusto mo nga healthy kag creamy coffee, mag pre-bio coffee. Kaya mo ni nga kape nga healthy na, bangod kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. Amo na nga healthy siya. Kag creamy siya, kay may skim milk kag may creamer. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat? Pre-bio coffee. Kampiyon niya kape. Sa mga mahilig sa mga creamy coffee, pre-bio coffee. Para malikawan nato ng sakit sa tiyan, bloated nga tiyan, LBM, UTI, kag mga problema sa tiyan, magamit kita, mag-inom kita daw sa Clinicas Probiotics. Ang Clinicas Probiotics, ginapa-active niya sining imo nga digestive system. Di kung active ang imo digestive system, ginatunaw niya sa maayong imo sining mga ginakaon. Ang mga healthy nga ginakaon mo, ginadistribute niya sa nanaytuhay nga parte sa aton sining lawas. Kag ang mga higko, ginapagwa niya gilayon kay ti para sa masuluhay kag kag regular nga pagpamuhin mag Clinicas Probiotics kamo. Basta sa tiyan naton, problema sa tiyan, mag-Clinicas Probiotics ha. Manami, gid, ini sa aton sining lawas. Kung maligo kita, gamit kita sa Clinica DTX Beauty Soap. Kay nagapapresko sa aton pamantyagan, nagapaputi, kay nagapahamot sa aton sining lawas. Clinica DTX Beauty Soap, mga kaki-5 ha, para mapabilin nga fresh na fresh. Ang ma-maintain naton ang freshness, pagtapos naton paligo, maggamit kita sang Clinica Deo Fresh. Para sa maputi, kag mahamot nga ilok, mag Clinica Deo Fresh. Fresh na fresh. Ang oras daw ay
Mga dekalidad ini nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Available ini nationwide. Di-order nyo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok kag kadto kamo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao, sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog kag sa Pasig City. Kaya ambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapusponggan nga ini ka magbalatian kung naka DTX 500 ka, naka D3 ka, naka MyTC ka, kanang ka pangapirmi sang DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bolngon kung nakabaratian ka na. Why nakita time sa subong edisyon sa aton sining pagpangalagad. Sa ngalan sang Damian and Women of Key 5 News FM Iloilo. Ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, Key 5 News FM. Ang